Càit a bheil sinn, ma-thà, a Mhairead? Uill, tha sinne an-diugh, ma-thà, aig toiseach, faisg air toiseach Slighe na Gàidhealtachd an Iar, agus tha sinn ann an Càrn Beatha. Aha. Nis, tha an t-slighe fhèin a' tòiseachadh ann am Muileann Dhaibhidh, ach tha sinne air a thighinn an seo airson tòiseachadh ann an Càrn Beatha, agus gu math tric, nuair a bhios daoine a' tòiseachadh ann am Muileann Dhaibhidh, bidh iad 's dòcha a' dol gu Drymen, so an sin a bhios iad a' dol 's dòcha a' chiad latha. Sin a' chiad pàirt. Sin e, a' chiad pàirt, yeah, ma tha iad a' dèanamh an t-slighe gu lèir. Ach an-diugh, chan eil sinne buileach a' dol a dhol cho fada ri sin. Tha sinne a' dol a stad, Bha mi a' dol a ràdh, eil thu gam thoirt gu ruige an Gearasdan, a bheil? Sin e, yeah. Tha sinn a' dol cho fada sin. Chan eil càil a dh'fhios, 's ma chòrdas e rium 's dòcha gum chòrdainn, tha leantainn oirnn. Ach ma gheibh sinn beagan mhìltean a dhèanamh an-diugh, tha treat agam dhut agus chì sinn ciamar a thèid dhuinn. O, uill. Tha treat, tha sin math, sin an curran math agad, ciamar a tha. Sin e. A Mhairead, tha thu an-diugh ma-thà a' fuireach ann an Glaschu. Tha. Sin ceart. Tha, sin ceart. Ach chan ann às a sin a tha thu, chan ann às a' bhaile mhòr a tha thu. Chan ann às sin, ceart gu leòr. 'S ann à Dal fo Dheas, ann an Nis a tha mise. Ann an Nis ann an Leòdhas, aha. Sin e dìreach, agus àite math dha-rìribh airson a bhith a' fàs suas ann. Aha. Agus 's e aon de na cuimhneachain a th' agam, 's mi, 's e, mar a tha tòrr dhaoine a' smaoineachadh mu dheidhinn an òige. Bha na làithean cho fada agus na samhraidhean cho àlainn. Dìreach cho àlainn. Sin e, agus 's e, bha sinn a' cluich a-muigh fad na h-ùine, bha tòrr dhaoine òg, anns an sgìre gu lèir, ann an Nis gu lèir, ach fiù 's ann an Dal fo Dheas, bha daoine a h-uile aois, 's iad a' measgachadh ri chèile 's a' cluich còmhla agus tòrr, tòrr, tòrr mòr saorsa. Ach cuideachd, bha sinne a' fuireach còmhla ri mo sheanmhair agus bha sin math, math dha-rìribh. Tha mi a' smaoineachadh gun do rinn sin cuideachadh mhòr dhòmhsa a thaobh a' Ghàidhlig cuideachd, oir bhithinn, tha mi an dòchas, fhathast a' bruidhinn Gàidhlig, oir 's e sin cànan an dachaigh agus sin a bhiodh mo phàrantan a' bruidhinn rinn fad na h-ùine. Ach air sgàth 's gun robh mo sheanmhair anns an taigh cuideachd, is e dìreach a thaobh briathrachas agus 's e beartas a thaobh sin. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin air mo chuideachadh, oir bha mi a' cluinntinn rudan. 'S bha fhathast rudan a' tighinn a-steach orm, 's dòcha bhiodh ise a' cantainn rium, 's facail a bhiodh ise a' cantainn. So robh thu ma-thà gu math faisg air do sheanmhair? Ò, bha, 's e ise a bha a-staigh. Aye, aha, air sgàth 's chaidh mo mhàthair air ais a dh'obair agus b' urrainn dhi sin a dhèanamh air sgàth 's gun robh mo sheanmhair anns an taigh agus bha sinne gu math dòigheil. Ò, glè mhath. Agus bhithinn a' falbh cuideachd, 's e, uaireannan a chèilidh còmhla rithese, 's e, gu daoine eile cuideachd agus bha tè tarsainn an rathad, bha Mary Bell, bha sinn, bha ise mar seanmhair eile dhomh, gu ìre, bha sinn uile, 's e, a-mach 's a-steach, sealltainn oirrese cuideachd, bha ise air ais air adhart bhon taigh againne, agus leis sin, 's e, bha a' cur seachad ùine còmhla ri diofar ghinealaich cuideachd, chan e gun robh, beagan, aye, sin e. Dà ghinealach, aha, na bu shine na thusa. Aye, chan e dìreach an fheadhainn a bha càirdeach riut, 's e daoine eile cuideachd. Bha sin gu math prìseil. Seadh, tha.